Аԥшӡареи аҟәыӷареи еснагь еицым. Џьоукы аԥҳәыс дыԥшӡаз, уи ауп ихадоу рҳәоит, егьырҭ рзы аҟәыӷара аԥыжәара амоуп. Аԥҳәыс рыҩбагь анлылмоу зынӡа инасыԥуп. Иахьа дсасны даҳҭоуп аҟазаҭҵаара акандидат, атеатрдырҩы, ажурналист, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьо Светлана Қорсаиаԥҳа. Света, бзиала баабеит. Бзиа жәбааит. Света, изныкымкәа ари астудиаҿын бара бхаҭа аинтервиуқәа бгахьеит, акыр шықәса аԥсуа телехәаԥшраҟны аус бухьеит. Иахьа ҳара ҳбыҿцәажәоит. Ажурналист лколлега аинтервиу анлымылхуа, уи зынӡа даҽакуп. Иҟалап, иаҳагьы аҭакԥхықәра ацзар. Ажурналист аинтервиу даҽаӡәы имхра иаҳа изымариазар ҟалап, убри ажурналист иҭакқәа рыҟаҵара аасҭа. Бара Москва ГИТИС балгеит, анаҩс аспирантура. Уи ашьҭахь 1985 шықәса рзыҳәан акандидаттә диссертациа быхьчеит. Кәтол ақыҭа иааӡаз, Кәтолтәи ашкол иалгаз аҭыԥҳа Москва абри аҩыза аҵара ду дҭалан далгеит. Излабылшеи, ибыцхраауаз ыҟазма, мамзаргьы бара бхала? Абри Кәтол ақыҭа қыҭа дууп, ҳәарада. Уа иалгаз, сара срыцҳа, исҩызцәаӡам. Москва ауниверситет иалгақәазгьы рацәоуп, Москва алитературатә институт иалгақәазгьы рацәоуп, Москва аҵара зҵоз Кәтолаа рыҷкәынцәа, рҵеицәа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Москва сҭалаанӡагьы ҩышықәса афилологиатә факультет араҟа Аҟәа аҵара сҵон. Избан акәзар, 16 шықәса анысхыҵуаз ашкол салгеит, сан илмуӡеит, сан дырҵаҩын, илмуӡеит хара сцар. Аха са аҩбатәи акурс анасыркы, зегь дара роуп, 18 шықәса схыҵит, 18 схыҵит, шьҭа схәыҷӡам сҳәан. Даараӡак ирҭахӡамызт, аха сара саныхәыҷыз аахыс бзиа избон атеатртә ҟазара. Убри асцена сыԥсҭазаара убра иҟан, сыԥсы, сгәы зегьы-зегьы убра иалан, убри аҟнытә даҽа ҟазарак, даҽа занааҭк соуеит ҳәагьы сазхәыцӡомызт, аха абызшәа цәгьала исзыманшәалан, абызшәақәа рҵара даара сгәы иалоуп, усҟантәи аамҭа ҽакала иҟан, ус акәымзар, абызшәақәа рацәаны исҵаргьы ҟалон, аха усҟан уиаҟара имодаӡамызт абызшәақәа рҵара азыҳәан, нас, аха зегь дара роуп, абызшәа азыҳәан срышьҭыргьы рҭахын, абра аинститут санҭаз, Қарҭынтәи аспециалистцәақәакгьы аан, егьин, Қарҭ абри абызшәадыррагьы аганахьала ҳрышьҭуан, салырхит. Аха сан лҽылшьит, илымуит Қарҭ лҳәеит, уаҟа Қарҭ лҭахӡамызт зынӡаск, уи иаанҵәеит уи. Анаҩс абас, нас, ҩышықәса рышьҭахь Москваҟа сцеит, избан акәзар, абри атеатртә институт, иара атеатртә институт, сара исҭахыз, ҳәарада, актиортә факультет акәын. Уи дызусҭзаалакгьы имҳәаат, дарбанзаалак ииашаӡам, сара ахаан актиорра сҭахӡамызт, арежиссиорра акәын исҭахыз, мамзаргьы атеатрҭҵаара акәын. Дарбанзаалак атеатр иадҳәалоу раԥхьаӡа иргыланы актиорроуп ииҭаху, ҳәарада. Аха аԥсҭазаараҿы убас иҟалоит, уа нас сахьнеиз, актиорра аҭалара азыҳәан даара иуадаҩын, насгьы даҽа милаҭқәак, насгьы абри акцент змаз рыдыркылаӡомызт, егьыӡомызт азыҳәан, аханатә атеатрҭҵаара аганахь сдәықәлеит. Алықьса Аргәын иоуп раԥхьаӡа абри зегьы иреиӷьу, аԥхьара бзиа иббоит, аҭҵаарақәа бзиа иббоит, бара бзыҳәан абри зегьы иреиӷьуп ҳәа, актиорра аасҭа абри бзеиӷьуп ҳәа убрахь схы ирхеит. Быхгьы аус адыбулозар акәхарын, хымԥада, иара ашкол банҭазгьы? Кәтолтәи абжьаратәи ашкол даара иӷәӷәаз школны ирыԥхьаӡон асовет аамҭа азы. Ҳара аԥсуа литература, аурыс литература, еиҳаракгьы иаҵшьны иазгәасҭоит, аурыс литература ҳзырҵоз арҵаҩцәа, сара арҵаҩыс дсыман, Бада ҳәа иарҳәон, Алықьса Ҟараман-иԥа Сыҷынаан, иԥсаҭа бзиахааит. Иара иҩыза арҵаҩы сара иахьа уажәраанӡагьы дсыздырӡом. Иара иахьагьы зегьы ирзеиҭасҳәоит, абри Евгени Онегин ҳанахысуаз, Пушкин ипоема, абри убас даҳзаԥхьон ҿырҳәала, ахы инаркны аҵыхәанӡа абри ароман зегь ҿырҳәала, сара аԥхьатәи апартаҿ стәан, схәыҷыкгьы среиҵбын, сахьтәаз аҳәҳәы-ҳәҳәыҳәа абри сылаӷырӡқәа апарта иқәтәон, убыс, убри ахаан исхашҭӡом. Ҭоурых ҳирҵон Валериан Роман-иԥа Сақаниа, Гәында Сақаниа-ԥҳа лаб, уи иҩыза рҵаҩгьы дмаҷын. Сгәалашәоит, бзиа сибон цәгьала, избан акәзар, ибзианы аҵара сҵон азыҳәан акәхап, нас уаҳа ашәҟәқәа ҳамҭас исиҭон абри ныҳәақәак, егьиқәак раан. Усҟан иџьоушьаша арҵаҩцәагьы ашәҟәқәа ҳамҭас ираҳҭон, арҵаҩцәагьы иреиӷьаршьоз аҵаҩцәа ашәҟәқәа ҳамҭас ирырҭон. Иахьагьы сара исымоуп убри инапы зҵаҩу ашәҟәы. Ақыҭа школқәа даараӡа агәцаракра рыман. Ақыҭа школқәа рҿы ҳара, Кәтолтәи ашкол аҿы сара сахьҭаз, сара Б класс аҿы акәын сахьтәаз. Избан акәзар, аклассқәа зегьы А, Б ҳәа ишан, иара уигьы 20 инареиҳаны ахәыҷқәа ҭан. Арҵаҩцәа ӷәӷәан, убри азоуп хымԥада, зыҟаҵара ҷыдак хазы, зыҟаҵара ҷыдак бымаӡамкәа, Москва аҵара ду бызҭалаз. Аха уагьы, нас, ауацәа, аҭынхацәа усҟак ирацәаҩны ишәымамзар акәхарын. Убрагьы Москва ауадаҩрақәа ыҟазма бҵараҿы, бхала быҟазма, адгылаҩцәа бымазма? Ари асовет аамҭан. Уажәы, нас, уиаҟара агәра умгар ҟалоит, аха ҳара ҳкурс аҿы 15-ҩык ракәын, уа аинститут, ГИТИС, убас иҟоуп, апотокла иҟаӡам, атеатрҭҵааҩцәа 15, 16, 17-ҩык иреиҳаны ирыдыркылаӡомызт. Актиортә гәыԥ аҿы 20, 25-ҩык иреиҳаӡамызт. Уи имаҷ-маҷын, аинститут убас иҟоуп иара. Аха абри 15-ҩык иҭаз зегьы-зегьы, нас иарбан кәакьзаалак, еиҳараҩык Москва еиҳан, ҳәарада, аха егьырҭгьы нас иҟамыз, Урыстәыла дуӡӡа ахи аҵыхәеи рҟынтәи еизон, егьырҭ ареспубликақәа рҟынтәи, аҳәаанырцәынтәи, еиҳарак авиетнамцәагь ҳацын, ҩыџьа сгәалашәоит иҳацҭан, аха иџьоушьаша даҽакы акәын. Уара милаҭла уазусҭада, уара уарбану ҳәа, убри, ишаасдыруа, узмилаҭда ҳәа уаҩы иазҵаарагьы маҷк иԥшӡамызт, ҳацәыԥхашьон. Зегь дара роуп, ахәыҷқәа, нас ҳа ҳхәыҷқәамыз, дуцәа апроблемақәа рацәаны иҟазаргьы, иара ареспубликақәа рҿы роума, амилаҭқәа рыбжьароума, абарҭ ахәыҷқәа акалашәа ирааӡон, иҳаздырӡомызт уи аҟара. Аҿар ракәым, адуцәагьы усҟак ирзымдыруазар ҟаларын, усҟан аҳәынҭқарратә идеологиа зынӡа даҽакын. Аидеологиатә машьына ибзианы аус ауан. Изыҳәаны апроблемақәа иҟазгьы нхырҩоз ыҟан, уи нас зегьы ирдыруеит. Света, ара ибҳәеит, нас, бахьцәажәоз, шәкурс еиуеиԥшым ареспубликақәа, атәылақәа рҟынтәи астудентцәа еиднакылон шәкурс. Иахьа уажәраанӡагьы аимадара шәыбжьоума, ма џьара акы бгәалабыршәар, быстудент ԥсҭазаараҿы иаҳа бгәалашәараҿ иаанхо хҭыс хәыҷык? Иахьҳабжьоу ыҟоуп, иҟоуп, нас, исцәымӡқәаз ҩыџьа-хҩык, иахьа уажәраанӡагьы, нас, уажәы усгьы аинтернет ыҟоуп, аинтернет ала ҳаицәажәоит, Facebook ыҟоуп, егьуп, нас ус сацәажәақәо рацәоуп. Акурс анапхгаҩы, уи абри атеатртә ҭҵаараҿы аганахьала иумаз иакәын, убриоуп акурс анапхгаҩыс иҟаз. Марков ҳәа даҟан, Урыстәыла акәымкәа, адунеи зегь деицырдыруан, Англиагьы ҳамҭа дуқәа ирҭахьан, егьин, театрҭҵааҩ дуӡӡан, Станиславски, Немирович-Данченкои Мхатә анаԥырҵоз, ирыцаԥызҵоз, алитературатә усзуҩыс ирымаз убри Марков иакәын. Убриоуп ҳара ҳаздызкылаз. Арежиссиортә гәыԥ уи параллельно ицон, нас абас ҳҳәап, арежиссиорцәа, актиорцәа, атеатрҭҵааҩцәа, ус ами, абри арежиссиортә гәыԥ аҿы, гәыԥ здызкылаз, арежиссиорцәа ҿарацәа здызкылаз Мариа Осиповна Кнебель ҳәа дыҟан, убригьы Станиславски анкьа зны, нас сара аҵара анысҵоз 70-тәи ашықәсқәа раан акәын азыҳәан, уи ҳәарада, нас урҭ зегь рыԥсы ҭан аӷьараҳәа иҟан, Мариа Осиповна Кнебель ҳәа даан, еицырдыруаз режиссиорын, убри лоуп. Арҭ дара цәгьалаҵәҟьа еиҩызцәа бзиан, Маркови Кнебели. Кнебель ус лҳәон, абри аӡӷаб актиор рахь дызымцеи, дызҳашәымҭеи ҳәа, нас, актиортә, режиссиортә факультет ҳәа аан уа еицын. Дызҳашәымҭеи абри актиор рахь анылҳәалак, акцент сымоуп азыҳәан срымгаӡеит сҳәон. Исгәалашәақәо рацәоуп, ҳәарада, алитература еснагь бзиа избон. еиҳарак аурыс литература 20-тәи ашәышықәса алагамҭазтәи. Блок уи сара сыԥсҭазаара иакәын, Блок исзымдыруаз, уажә исгәалашәо маҷуп, аха исзымдыруаз иажәеинраалакгьы ыҟоуп ҳәа сыҟаӡам азыҳәан, уи сара саҳәшьа, нас, саб иаҳәшьа Ҭина, Мушьни Лашәриа, арҭ зегьы-зегьы нас сара сгәакьацәа рамыз, ицыз роуп, дара иҩызцәан, сара арҭ дара Кәтол ианнеилак, дара урҭ злацәажәоз алитература акәын, са сыхәҷын, аха еснагь срыцын. Иахьеиԥш исгәалашәоит, абаҳчаҿы итәаны ажәеинраалақәа ирыԥхьон, саргьы уа сҟыԥсӡа срыдгылан азыҳәаны ашәҟәқәа сырҭон ҳамҭас, убарҭ роуп салазгалаз иара алитература аганахьалагьы. Блок убри аҟынтәи Блок бзиа дызбон азыҳәаны, знак-ҽнак исгәалашәоит, акурс аҿы сымшира азгәарҭон, шәҭ хәыҷык абас иаарган скурс аҿы, абас инаганы аплакат ҟарҵеит, сылақәа есымша абри лылақәа дууп, лылақәа, сылақәа нҵаны, нас Блок иажәеинраалақәа рыла ихиан. Исхашҭӡом убри, убасҟак исгәаԥхеит, ну, есымша сиԥхьон. Ажәеинраалақәа бзиа збо ауаҩы дҵаулоуп, насгьы игәы ҵаӷоуп ҳәа ԥхьаӡоуп. Ус быҟоума? Сгәы ҵаӷаӡам. Сара ус сгәы иаанагоит. Са сгәы ҵаӷазар, шьҭа сыԥсҭазааран убри аҟара ари аибашьра иаҳхаҳгаз аҿгьы иаҳбаз зегьы-зегьы уазхәыцыр, са зны-зынла ус сгәы иаанагоит, иара сыхьлоит, аха иҵаӷаӡам. Зны-зынла аситуациа, аиаша сҳәоит уажәы, нас иаартны сцәажәоит, зны-зынла аситуациа ахы иақәиҭны ашьҭра сылшоит. Уи азынгьы амч аҭахызар акәхап. Исылшаӡомызт саныӡӷабӡаз, саныхәыҷыз, ну, ахәыҷра атәы сҳәаӡом, аха санқәыԥшыз. Аха уажәы исҵеит убри. Убри, абри аҟәыӷара зырҳәо, ақәрагьы ҟәыӷараӡагәышьам, аха нас уқәра аннеилак, акы уҵарами, усгьы изакәызаалак. Убри исҵаз ҳәа исыԥхьаӡо убри раԥхьа игылоуп, избан акәзар, зны-зынла аситуациа ахы иақәиҭны иоумышьҭыр, иара уахәланабгоит. Уамфароуп. Уамфозар уӷәӷәоуп. Амч бызҭои? Амч сызҭо рацәоуп, амч сызҭо акы, аԥсҭазаара убриаҟара мҩахәасҭақәа рацәаны иамоуп. Аԥсҭазаараҿы убриаҟара аганқәа рацәоуп. Изакәызаалак абас хҭыск ма ситуациак, абри уладыԥсылан, абри ада акгьы ыҟам ҳәа, мамзаргьы аӡәи уареи шәеизыҟазаашьа ада аԥсҭазаараҿ уаҳа акгьы ыҟаӡам ҳәа дунеихаангьы сазымхәыцыц, избан акәзар, ирацәоуп аинтерес. Сара сзыҳәан, иахьа уажәраанӡа сахьааихьоу, сзыҿлымҳау, бзиа избо, агәаҳәара сызҭо иахьагьы ирацәоуп. Амч сызҭо зегь раԥхьаӡа игылоуп сҭаацәа. Избан акәзар, сашьцәа, сашьа иԥацәа, анцәа иҳәан еиԥш, сҭацацәа, саҳәшьцәа, саҳәшьа лыхшара. Агәакьацәа ирҷыдангьы сара исымоуп, нас, абас абаа еиԥш сзықәгәыӷуа, абаагәара еиԥш сзықәгәыӷуа аҩызцәа бзиақәа ирацәаӡам. Аӡәык-ҩыџьак, аха убырҭ сҩызцәа бзиа ҳәа исыԥхьаӡо ҩыџьа рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Убри, убриаҟара, сан даныԥсыз закә трагедиа сгәалашәоит, убриаҟара итрагедианы иҟалеит сара сзын, избан акәзар, уқәра цацыԥхьаӡа, уи нас иацгәышьоуп иара азыҳәан, убри зегьы-зегь реиҳа илахьеиқәҵагоу усуп. Ауаҩы егьа ихала дыҟазаргьы, игәы ҿыӷьӡом, иҟаиҵо еснагь имоуп, иаҳҳәап, ашәҟәқәа ыҟоуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан ауаҩы дзаҵәуп, дзаҵәызар иара иоуп изхароу, избан акәзар, иахьатәи аамҭа убриаҟара ирацәоуп алшарақәа, азаҵәра акәым, аамҭоуп иҳамам, азаҵәра зынӡа аганахь иҟаӡам. Хымԥада, амалқәа зегьы ирмалуп иузгәакьоу, узықәгәыӷуа ауаа. Света, хыхь бахьцәажәоз иазгәабҭеит абызшәақәа реинтерес сыман ҳәа. Иуҳәар ҟалоит, бара билингва ҳәа изышьҭоу ауаа бреиуоуп ҳәа, абызшәақәа уажәы аԥсшәеи аурысшәеи ҳҳәозар, рыҩбагьы инарҵауланы, инеибеиԥшны ибдыруеит. Абри бгәы ишԥаанаго, ԥсабарала ибылалоу, мамзаргьы аҵара иалыҵшәоу? Аурыс бызшәеи аԥсшәеи исзеиԥшынгьы ахаан исҳәаӡом. Иашоуп, Москва санааз аурыс бызшәа иаҳа исзааигәазар ҟаларын, избан акәзар, иаҳа сусуратә бызшәан. Аха Аԥсны санааи, сара иаразнак ахы инаркны атеатр аҟынтә иоума, зегь дара роуп аԥсуа еиҿкаарақәа, аԥсуа усбарҭақәа, усҳәарҭақәа рҟны амаз сахьыҟаз азыҳәан, иахьатәи аамҭазы сара еиԥшӡаны издыруеит ҳәа аҳәара сылшаӡом. Избан акәзар, сара ԥсышәала сышцәажәо ахы иақәиҭӡаны зынӡа. Ус урыс бызшәала, нас уи ҳәарада ацәажәара акуп, аха аҩраҿоуп уи иаҳа иахьубо. Аҩраҿы, ҳәарада, аԥсышәала иаҳа схы сақәгәыӷуеит. Аԥсныҟа банааи ажурнал «Аԥсны аҟазараҿы» аусура балагеит, редакторс. Усоума? Мап. Аԥсныҟа санааи, атеатр аҿы аусура, ҳәарада, алитературатә ҟәша аиҳабыс аусура саладыргеит. Аха уажә исҳәар сҭахым урҭқәа изыхҟьаз зегьы, уи зегьы аӡәгьы аинтерес имаӡам, шьҭа аамҭа акыр цахьеит азыҳәан. Аха убас иҟалеит, убра уанӡа аус зуаз дгьежьыр иҭаххеит, егьит, ажәакала, инсыжьит сара, нас акультура аминистррахь сирган, убра абри специалист хадас ҳәа нума, убра аусура саладыргеит. Аха уигьы аамҭала акәын, избан акәзар, 79 шықәса рзыҳәан аҟазара аганахьала иҳамаӡамызт ҳара ажурнал. Убысҟан Џьума Аҳәба дашьҭеижьҭеигьы акыр ҵуан, убри ажурнал аартра уи Алықьса Хәыта-иԥагьы иҭахын, егьин, уи иахьалацәажәозгьы саргьы издыруан зегьы. Абри аартра аныҟала, Џьума Аҳәба акультура аминистрраҿы днеин ус иҳәеит, убраҟа, иҳәеит, раԥхьаӡа аусура ҳаицалагар сҭахуп, избан акәзар, бара быспециалиступ аҟазара аганахьала, аԥсшәа здыруа специалистцәагьы ыҟаӡамызт, бара быспециалиступ, быҩуеит, ажәакала, убрахь ҳцоит, иҳәан, сара сгәырӷьаҵәа, избан акәзар, зегь реиҳа исцәымӷыз абри аппаратқәа рҿы аусура акәын, абыржәы сара иџьасшьоит, џьоукы администрациаҿы аусура анырҭаху исзеилкааӡом. Бара бырҿиаҩуп, нас. Иакәхап, нас, сыздырам, аха абраҵәҟьа абрахь сирган, убыс ауп ишыҟалаз, уи ҩышықәса рышьҭахь ауп ианаалаз. Аха урысшәала быҩуан раԥхьатәи аамҭазы? Урысшәала сыҩуан, аха ажурнал «Алашара» уи ԥсышәала акәын ишыҟаз. Акыр ацхыраара ду сызҭаз Сарион Ҭаркьыл, иԥсаҭа бзиахааит, иҩыза аредактор Рауль Лашәриа дыҟан, иара иҩыза аредактор, Сарион Ҭаркьыл иҩыза аредактор дмаҷын. Насгьы убри убриаҟара дуаҩ гәыҭбаан, убриаҟара иҭахын акы уҵар, иара иаҵкыс уеиӷьхар. Иахьатәи аамҭа азыҳәан даара имаҷуп ауаа, дара раҵкыс уеиӷьхар акәым, заҟа деицәоу бзиа избогьы, нас уи рыцҳароуп, ҳәарада, аха усқәагьы ҳамбахьеи ҳамдыруеи, нас ԥсҭазаара дуӡӡа иахьакәым, уаҵәакәым, абри даара дсыцхрааит. Нас арецензиақәак, егьиқәак, атеатр усҟан спектакль иааҭыҵуаз зегьы-зегьы астатиақәа зыҩуан, арецензиақәа зыҩуан, уи акыр ҵуеит саҟәыҵижьҭеи, аха усҟан даҽа ҭагылазаашьак ыҟан. Иргәамԥхозаргьы, акритика рзуургьы, иаҳа нас ҳаҭырбарак аҟан, иаҳа ҽакала иаҟан. Уажәтәи аамҭа азыҳәан апрезентациақәа рахь ҳаиасижьҭеи, аӡыргарахь ҳаиасижьҭеи, даара ицәгьоуп угәы иҭоу аартны аҳәара. Уи атема анаҩсан ҳалацәажәар сҭахуп. Азыҳәан исҳәар исҭаху, да, уи нас хаз игәы темоуп. Хаз темоуп. Ааи, аха нас убас ҳалагеит аусура. Аинтерес даара иаҵан. Исҳәарц исҭаху убриоуп, Асҭанда, усҟантәи аамҭаз ҳара ҳжурнал аредакциа хәыҷӡан зынӡа, абас ҿаԥарашәак аҟан ауада хәыҷы. Егьи ауада ҳазегь ҳаидтәалан, џьарак уадак аҿы. Акызаҵәыкгьы ҳԥырхагаӡамызт, хазы-хазы ауадақәагьы ҳҭахӡамызт. Акызаҵәык иаҳҭахыз иахьа ианысгәалашәалак, абри шаны уаҵәы аусурахь ҳнеиндаз, мака еилҳаргон, мака ҳалацәажәон. Убас еиԥш иҟаз аколлектив хәыҷын, аха убас еиԥш иааз коллективын, акы анумҵоз, иҿыцыз акы анумҵоз ыҟаӡамызт. Нас саргьы зынӡак сзымдыруа саанагама, хәышықәса ГИТИС салган сааит, аха Џьума Аҳәба иҟынтә иоума, Сергеи Ҵәыџьба, иубоз, иуаҳауаз, иуҵоз, асахьаҭыхра аганахьала, амузыка аганахьала, даара аинтерес аҵан. Акырӡа ихадоуп арҿиаратә коллектив аҩныҵҟа аизыҟазаашьа, аныбзиоу. Света, ателехәаԥшрахьы бааира шԥаҟалеи? Бара, хыхь ишысҳәаз еиԥш, акыр шықәса аԥсуа телехәаԥшраҿы аус бухьан, даара ажәлар иргәаԥхоз, акымкәа еиуеиԥшым ателепроектқәа ҟабҵахьеит. Бааира шԥаҟалеи, нас ателехәаԥшра быԥсҭазаараҿы ҭыԥс иааннакылои? Исгәаласыршәар сҭахуп, ахԥатәи акурс аҿы сантәаз, ГИТИС атеатртә ҭҵааратә факультет аҿы. Ахԥатәи акурс, ҩ-курск, аҩбатәи, ахԥатәи, ҳара ҳахысуан нас ателехәаԥшреи арадиои. Сара схаҭа ажурналистика ахаан сазымхәыцӡацызт. Убас иҟалеит, нас алитература саҿын, нас атеатр, иарбанзаалак схахьгьы иаазгаӡомызт, абри сара сжурналистхар ҟалоит, егьиуеит ҳәа сазымхәыцӡацызт. Иара амаҭәар ҳазхысуазгьы, нас уиаҟара агәхьаамгшәа акәын сшазнеиуаз. Абри аекзамен ҳҭиуан, аекзамен аҿы иҳазҭоз днасыхәаԥшын иҳәеит, ишызбо ала, уиаҟара бгәы зцом ари амаҭәар ҳәа сеиҳәеит. Сара сҳәеит, сара ахаангьы сжурналистхаӡом ҳәа аҭак исҭеит. Избан акәзар, атеатр акәын салгандаз, нас атеатр ахь сцандаз сыҟан азыҳәан, ахаангьы уахь сықәлаӡом, сҳәеит, абри амассатә хархәагақәа бзиа избаӡом ҳәа иасҳәеит. Ус сеиҳәеит, деточка, никогда не говори никогда. Абри дунеихаан зныкгьы џьа исҳәахьеит, ахаан исхашҭуам. Избан акәзар, аԥсҭазаара шыҟоу бымбои, амҩахәасҭақәа рацәаӡоуп. Аибашьра аныҟалаз аҽны, нас сашьа ара ибдыруеит, усгьы Даур, ари анџьныр еиҳабыс аус ара иуан, еиҳабыс дрыман. Ара сыҩны смааины сымгәаҟуа сашьа изыҳәан сыҩны сааит, убри санааз 14 рзыҳәаны сааит, убри инаркны 20-ҟа шықәса ажурналистикаҿы саанхеит. Нас убас иҟалеит, иара агәыбылрагьы соуит, Заира Бигәаԥҳаи сареи, зны-зынла Заира Бигәаԥҳа ус лҳәоит, бара атекстқәа абранӡа ибҩуаз сара рыбжеиҳара хысҵәон ҳәа, иашаҵәҟьаны ус иҟан, избан акәзар, ари сашьцылан азыҳәан саханы изыҩуан. Уи аҩыза аимак автори арежиссиори лассы-лассы ирыбжьалоит. Ателехәаԥшра зынӡа даҽа спецификоуп иамоу. Аиашаз иаартны иуҳәозар, зегь дара роуп, абри сдак сылыԥсаауан, убриаҟара еснагь ҿыц абыржә раԥхьа саацәырҵызшәа акәын акамераҿы. Зегь дара роуп, сзымышьцылеит акамера, сара истәӡоушәа. Асцена сықәлан уажә иаҳҳәап, акы, жәахәык, ажәахә сҳәозар, мамзаргьы уи иаҳа исзымариоуп. Абри акамера 100-ҩык срыхәаԥшуазар иаҳа имариоуп, абри акамера ала сҭаԥшуазар иаҳа, нас убригьы спецификазар акәхап, нас уигьы ԥсабарала ауаҩы илазар акәхап. Аҵара ду быман, иара асценагьы башьцылахьан, акамера абыржәы ибҳәо сазхәыцуеит. Уажәтәи аҿар зынӡа иацәшәаӡом акамера. Ԥышәа дук рымамзаргьы, даара рхы иақәгәыӷуа рхы мҩаԥыргоит акамера аҿаԥхьа. Асҭанда, уажәтәи аҿар акамера мацара акәӡам изцәымшәо. Уажәтәи аҿар Анцәа иҟынтә уи насыԥуп, иацәшәаӡом акгьы. Уажәтәи аҿар ҩныҵҟала хақәиҭрала абас иааӡоуп. Насгьы ауаҩы, иаҳҳәап, изымдыруазар, иара иҟоуп ҳәагьы дыҟамзар, дыззацәшәои? Уи ианухәогьы ыҟоуп, иануԥырхагоугьы. Иашоуп, ианухәогьы ыҟоуп, аха иҟоуп убасқәа, нас иаҳҳәап, уажәы узмыԥхьац, зыӡбахә умаҳац иҟоуп ҳәагьы уҟам, уцәшәаӡом. Ани ҳара иаҳа иҟалап ҳазнеиуазар даҽакала. Ирацәаны уанаԥхьогьы, нас уара ухаҭа ушыҟоугьы анеидукылалак, узыцәшәо рацәахоит, убри акәхап. Хымԥада, беилыскааит. Света, иахьазы атеатр апрофессионалтә критикс ҳтәылаҿы бымацара боуп иҟоу. Абри атеатртә критикцәа ҳҭахӡами, изыхҟьеи абри аҭагылазаашьа? Иахьатәи аамҭазы саргьы театртә критикуп ҳәа схы сыԥхьаӡаӡом. Избан акәзар, акырӡа ҵуеит сара атеатртә критика саҿымижьҭеи, иахьа-уаха уаҿызароуп уигьы, нас уи са исыпрофессиоуп ҳәа, исыпрофессиоуп, иашоуп, адиплом ала, аха еиҳарак нас атеатртә ҭҵаара, уи ҳәарада саҿуп, Анцәа иџьшьаны, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы иҳамоуп аҟазара аҟәша, убри аҟазара аҟәшагьы, исҳәар сҭахуп, Алықьса Аргәын исҳәарц зысҭаху, нас, уи атеатрҭҵааҩын азыҳәан, нас, ҳара иҳабзоуроуп ҳәа сҳәар сҭахуп, атеатрҭҵааҩцәа, атеатрҭҵааҩын, аха министрс акыр шықәса аус иуан, аминистрра аҟынтә ихы данақәиҭха, абри иара иоуп еиҿызкааз аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы иҟаӡамызт аҟазара аҟәша уанӡа, 80-тәи ашықәсқәа рзоуп ианыҟала, сара уа аусура салагеит аибашьра ашьҭахь. Убра аусура салагеижьҭеи, атеатрҭҵаара, ҳәарада, нас, ҳәарада, атеатр Михаил Лакрба далагахьан раԥхьаӡа, уигьы имоуп аочеркқәа, Алықьса Аргәын иҭиҵааз даара ирацәоуп, аха атеатр аус ус иҟоуп, иарбан ҭҵааразаалакгьы, иҭуҵаауа еснагь иҟоуп. Атеатр аганахьала хар ҳамаӡам, аҭҵаара аганахьала иҟоуп, аҟазара хкқәа зынӡаскгьы иҭҵаам. Рыцҳара дууп, ҳәарада, аха иаҿуп урҭгьы аҭҵаара. Иахьатәи аамҭазы, ҳара ҳҟазара аҭҵаара аҟәша, аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы ииашаҵәҟьаны асахьаҭыхра аганахьалагьы, атеатр аганахьалагьы, амузыка аганахьалагьы, архитектура аганахьалагьы, даара иҟаҵоу, зшьапы рку, аусура бзианы иахьаҿу рацәоуп. Аха акритикцәа, иара алитературатә критикцәагьы иҳамоума иахьа? Избан изҳамам? Аҭахра ыҟаӡами, изыхҟьеи абри аҭагылазаашьа? Ус иоуп аамҭақәак, ишыжәдыруа, нас, аҭахрақәа маҷуп. Кәасҭа Ҵлариа еиҳау алитературатә критик аԥсуаа ҳҿы дыҟаӡамызт. Аха Кәасҭа иаамҭа даҽакын. Иахьатәи аамҭазы убасшәа иоуп, Кәасҭа дыҟазаргьы, даҟәыҵыр ҟаларын акритика. Изыхҟьеи, ахӡыргара иаҳа аԥыжәара агеит. Акритика ауаа ирыдыркылаӡом, усоума? Ҳҳәынҭқарра аибашьра ашьҭахь аргылараҿы иаҳԥырхагоу рацәами, нас, иаҳзыҟамҵаз, агхақәа ахьыҟоугьы, убарҭқәа зегьы, зегьы, зегьы рҭагылазаашьақәа шәымдыруеи, иара акритика мацара аума зехьынџьара? Абри ҳаԥсҭазаара ахырхарҭақәа зегьы рҿы иҟоу апроблемақәа убригьы убра иҟоуп. Иаҳа ҳассахеит сҳәар, сиашамзар ргәы иалымсааит, аха маҷк абас ҳцәа ҳҭалазшәа ҳҟалеит. Атеатртә процессгьы ианакәзаалакгьы адунеи аҿы имҩаԥысуа атеатр, адунеитә театр апроцессқәа ирҟәыганы ҟалашьа амаӡам. Аха аамҭақәак ҟалеит ҳарҟәыгазшәа, хазы ҳаҟазшәа. Убриоуп уи, нас, ҳәарада, уигьы аамҭалоуп ишыҟоу, нас ицәырҵып. Аха зегь реиҳа ари акритика аҟаҵараҿгьы, иҿыцу теориак ацәыргараҿгьы, иҿыцу идеиак аҟаҵараҿгьы ауаҩы хәыҷык иара дҿазароуп, аҿар рацәароуп аидеиа рацәаны измоу. Ҳара ҳҿы аҿар рацәа маҷхеит уи аганахьала иҟоу аспециалистцәа, убри аҟнытә ҳара, нас, ҳа ҳаамҭаан, са саамҭаан акритикагьы ыҟан, егьин ҟасҵон, схаҭа изыҩуан, еиҳа сыҩуан, егьиун, аха нас ҳазегьы акык даҽакахьы ҳаианагеит, егьит, абас иҟалеит. Насгьы, сыздырам. Рааӡара аҭахыми аҿар? Ааӡара аҭахыми, аха ауаҩы иара дуааӡарц азыҳәан сара мап скӡом. Сара издыруа ахәыҷы изысҭарыда ҳәа еснагь даара сахгәаҟуеит, уи еснагь исҳәоит, аха иара иҭахымзар? Уи усоуп ажурналистикаҿгьы, дарбанзаалакгьы, литературатә критикума, театртә критикума, даҽа кинокритикума, дызусҭзаалакгьы, акритикгьы, аҭҵааҩгьы ирацәаӡаны даԥхьозароуп. Дадҳәалазароуп абри адунеитә литература, адунеитә ҟазара, нас иибогь рацәазароуп. Сара стәы ҳҳәозар, уажә хаҭала са стәы сҳәозар, аибашьра ашьҭахь ҳцарақәа, ҳаарақәа, шамахамзар имаҷхеит. Атеатрқәа рацәаны аибашьра ашьҭахь избахьеит сҳәар, уи амц сҳәоит. Избан акәзар, нас ара ҳахьыҟоу иааго, мамзаргьы Москва зны сцаны избаз, уи маҷуп. Ԥахьатәи аамҭазы иаҳа даҽакала иҟан. Уи акы, ҩба адкылараҿы ани издызкылогьы, изоуҳәогьы, уигьы иқәыԥшылара хәыҷык иҭбаазароуми, уигьы акы ибахьазароуми. Убарҭқәа иеицылаз ара даара ирацәоуп. Афакторқәа рацәоуп. Афакторқәа рацәоуп, апроблемақәа рацәоуп, иара апрофессиа невостребована. Аҭахра усҟак. Аиеи, аҭахра, абри ишыбдыруа, ауаажәларраҿы аҭахра уи аҟара иҟаӡам, убриоуп, иахьатәи убриоуп аамҭазы исҳәарц исҭаху. Маҷӡак акәзаргьы балацәажәар сҭахуп ҳаԥсуа театр иахьа иагу иабзоу аперспективақәа. Жәахәаԥшцәа иаҳҭахуп еснагь атеатр акала иџьаҳшьартә, есымша иџьаҳшьалар, есымша ҳаргәырӷьалар, аха атеатр аԥсҭазаара убас иҟоуп, зны абас ицоит, ихалоит. Абри аспираль шәымбахьеи, аспираль нас ԥсышәала сыздыруам, аха абас ицоит, нас илаҟәроуп, нас абас џьара инеиуеит. Уи нахыс ахалара иалагоит. Иахьатәи аамҭазы аԥсуа театр ами, нас уажә ҳазлацәажәо, избан акәзар, ҳара иҳамоуп аурыс театргьы. Уи афеноменгьы ҳазааҭгылар сҭахуп. Ааи, аурыс театргьы ҳамоуп, даара ахәаԥшцәа активла иазнеиуеит. Аԥсуа театр ҳалацәажәозар, иахьатәи аамҭазы иара аҭагылазаашьагьы уадаҩуп. Избан акәзар, сахьаркыратә напхгаҩгьы даҭахызар акәхап, сыздырам, уи даара ипрофессионалтә цәажәаразароуп. Ара нас уажәы ателехәаԥшраҿы жәак-ҩажәак рыла сара рекомендациақәа кны ҟаҵаны, бжьгарақәа кны ҟаҵаны, зегьы здыруа сара сакәушәа са исызҳәом, аха иҟоу убриоуп, раԥхьаӡа иргыланы атеатр аҿгьы иҟоу, абри ҳаԥсҭазаараҿы Аԥсны иҟоуп. Аԥсны ажәлар абас хықәкык аҿы еидымгылакәа, даара иуадаҩуп ԥхьаҟа ацара. Уи зегьы иаҳдыруеит, ус ами? Иаҳзыҟаҵом акәымзар. Атеатр аҿгьы ирдыруеит ибзиаӡаны. Ахықәкы аспектакль бзиоуп. Атеатр аспектакль ауп, уаҳа акагьы. Уа ашәа уҳәаргьы ауеит, укәашаргьы ауеит, ашоу ҟауҵаргьы ауеит, зегь ҟауҵар ауеит, аха атеатр раԥхьаӡа иргыланы аспектакль ауп. Уи азоуп атеатр зыҟоу. Убри аҟнытә атеатр аспектакль бзиа аҟаҵара азыҳәан амчқәа зегьы-зегьы еидкылатәуп, иҟоу амчқәа. Алшара ыҟоуп. Алшара зысҳәо сара арҿиаратә алшара ыҟоуп, аха иара уигьы маҷк ирҿыцтәуп. Театр аспектакль ақәыргылара атеатр аҿы даара зыхә цәгьоу усуп. Убри аҟнытә ари иацхраауеит ҳҳәоит, уажәы иаҳҳәап, иара аҳәынҭқаррагьы ацхраауеит, аха хараӡа иазхаӡом уигьы. Уа еимадоу иуҳәаша рацәазар ҟалап. Амзызқәа даара ирацәоуп, аха иахьа атеатр, хымԥада, атеатр иазыхынҳәтәуп. Убарҭ апроблемақәа зегьы рзыхынҳәтәуп, ацхыраара аҭатәуп. Ацхыраара сара изысҳәо аԥара мацарагьы акәӡам. Еилкаатәуп, еилкаатәуп абри агәи агәаҵәеи, абри иаҭахыҵәҟьоу еилкааны, убри иаҭаху аҿоуп ацхыраара ахьаҭаху. Ус акәымкәа, хыхьынтәи унахәаԥшны, абри дназгеит, абри исҭеит ҳәа акәымкәа, аҩныҵҟа иаҭаху, дара раҟара издыруада иаҭаху аҩныҵҟа? Дара еицәажәаны, абригь-абригь ҳәа иалхны дара-дара ирыӡбароуп. Света, убри аан аурыс театр ахәаԥшцәа рацәаҩӡаны иамоуп. Уи афеномен маӡас иаҵои? Сгәаанагарала, Ираклиа Хынтәба аҵара змоу, ахшыҩгьы змоу, ибзиаӡаны зус здыруа, абри атеатр бзиа избо, абра абзиабара аҟазароуп. Нас атеатр абри ҿыц иааҟоу адунеи аҿы, атеатр аганахьала ҿыц иааҟоу зегьы-зегьы иара дрыхәаԥшхьеит, ибахьеит, идыруеит. Нас абри рымҳәои, уажәтәи аамҭа имодоуп аменеджер, абаҩхатәра злоу менеджеруп иара. Еиҿкааҩуп иара. Уи акы. Иҩбахаз, аколлектив, аҿарацәа, абас зегь хык еицҭадыршәуа, абас еиԥш насыԥла иақәшәеит. Раԥхьа игылоу апроблема ҳаамҭазтәи аҭахрақәа ахархәара рзуны, ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ахархәара рзуны аус утәуп атеатр адыԥхьалара азыҳәан. Аха иара убри егьа ибзианы иулшозаргьы, аспектакль бзиа умамзар, знык иаап, ҩынтә иаап, нас иааӡом. Убри аҟнытә аспектакль бзиа акы, ҩба адыԥхьалара, аус адулара. Абарҭ анеицлалак, убасҟаноуп атеатр, иахьатәи аамҭазы атеатр аус анауа. Ԥыхьа зынӡа даҽакала иҟан, ҳәарада, даҽа системак ала аус ауан. Ара зегьы еидҳәалоуп, иара атеатр азҵаара хазы игоу теманы узлацәажәаша акоуп. Ҳара ҳаиҿцәажәара иацаҳҵап. Иахьазы амал рҳара еиҳа аԥыжәара шаиуз ҳбоит, амонетократиа рымҳәои, убри аҭыԥ амоуп. Адоуҳа анмаҷхо, амилаҭгьы ссахоит. Абри изыхҟьои, бара бгәанала, иаҳзыԥсахуама аҭагылазаашьа? Маҷк иԥшӡамзар ҟалап уажәы сызлацәажәарц исҭаху, аха адоуҳатәы анаҳҳәо, сара исҭахуп дарбанзаалак абри ҳара ҳлитературатә мемориалтә музеи аҿы мчыбжьык иадамхаргьы знык днеины ибалар, иаҳалар. Избан акәзар, сара сгәы иаанагом, Дырмит Гәлиа иԥсы нҭаз аус аниуаз аамҭазы аԥсацәа рмилаҭ доуҳа еиҳа еиҳаны, еиҳа еилыркаауа, еиҳа ҵаралашара рыманы иҟан ҳәа. Аха абри ауаҩ убри аҩыза доуҳа мчык иман, икәша-мыкәша иҟаз зегьы ырлашо. Уимоу, убри адоуҳа амч иахьатәи аамҭазы ҳара убраҟа аус зуа ҳҿгьы, ҳа ҳҟынӡагьы иааит. Убри ҳара ҳхаҭагьы ҳдоуҳара иацнаҵо ҳарлашоит. Избан акәзар, иахьа алитературатә мемориалтә музеи аҿы аус зуа зегьы еилаҵаны иҟазар ҟалап 10-ҩык. Аус зуа зегьы-зегьы убас ҷыдала ирныԥшуеит абри адоуҳа, адоуҳара амч, аԥсуа милаҭ доуҳара амч. Иарбанзаалакгьы, иахьа акы ҳзацҵозар, акы ҳзыҟаҵозар ҳәа, изакәызаалак ма аҩнынтәи акы ааргоит, ма изакәызаалак, ма абри ауалафахәы анҳаулак акы еилаԥсаны акы ҟарҵоит. Исымбац дунеихаан абри аԥара ҳамаӡам, мамзаргьы акы ҳамаӡам, егьымҳәа рҳәо, убасҟак абри иҷыдоу атмосферак ыҟоуп. Иҟалап уи Дырмит Гәлиа идоуҳамч аус ауазар уа. Идоуҳамч аус ауеит азыҳәан, инеиуагьы, ианахәаԥшлакгьы, ҳанеицәажәалак, ма кофек еицаҳажәуа, егьиума ашьҭахь, зынӡа даҽакала ацәажәара иалагоит, зынӡа даҽакала иахәаԥшуеит, нас, адоуҳа абас ҿырԥшыла, ҿырԥшыла ирызнагалазар, иаҳа акы алҵып ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ажәа ҟәазқәа уҳәар улшоит, нас уи иҟазароуп ҳәа уажә иаҳҳәап, ус ҳамҳәо, аԥсуа бызшәа аԥсацәа зегьы ирдыруазароуп, ахәыҷқәа ирдыруазароуп. Ирдыруазароуп, аха ҳара хәыҷы-хәыҷла иҳалшо ала убри ирдырыртә еиԥш акы ҳзацхраауазар акәӡами? Адоуҳатәгьы убысоуп ишыҟоу. Иҳагхеи, нас? Иҳагхеи ҳара ҳаҩныҵҟа, ауаажәлар рыҩныҵҟа, иҳагуи? Абри Избан даҽа хырхарҭак ахь ҳзагаз? Аамҭагьы ус иҟазар акәхап, иахьатәи аамҭа, ҳара ҳтәы мацара ҳҳәоит, аха адунеи Адунеи зегь зехьынџьара ус иҟоуп, зегьы зехьынџьара иҟоуп, аха ҳара ҳтәқәагьы аҵанакит. Ара уажә исгәалашәаз бдыруама? Сара абыржәы акьыскьа сгәы иауам, зегь дара роуп, ҩышықәса рахь знык Фазиль иԥхьара салагоит иҿыцны. Абыржәы ааигәа Чегемгьы иааихьоума ҳәа, шәгәаламшәо? Ари адоносқәа аныҟарҵоз ацәгьаҳәарақәа, абри Чегемынӡагьы иааима ҳәа, иалылдыраауаз усҟан Чегем ҷыдала дара дышрымаз ацәгьаҳәаҩ, аха уи лара илыздырӡомызт азыҳәан, абри Чегемынӡагьы иаазгеи ҳәа, абри адунеи аҿы иҟоу зегьы абри Чегемгьы, нас Аԥсны ами, Аԥснынӡагьы иааит уи, нас, ҳәарада, убыс иҟалеит аԥсҭазаара ԥарада, ауаҩы акагьы изыҟамҵогьы, ауаа ганкахьы ианазхәыц, даҽа ганкы зынӡа игәыгәҭарыжьит. Аха аиҳабацәа иаҳхароу даара ирацәоуп. Аиҳабацәагьы, ну, иаҳхарогәышьоуп, аха иҳалымшазар акәхап, ҳаԥсыҽра убраҵәҟьа иҟалеит, избан акәзар, аамҭақәа цәгьан аибашьра ашьҭахь, шәа ижәдыруеит, 10 шықәса аблокада иаҳхаҳгеит ҳҳәоит, иаҳхаҳгеит, аха ишԥаҳхаҳгеи? Абри амораль аганахьала иаҳцәагаз рацәоуп убри, абри ԥсымышьҭыгас аусура, абри иаҳфои иаҳажәуеи ҳхәыҷқәа амла иамкындаз ҳәа мацара, 10 шықәса аҟазаара ну, сиашамзар ҟалоит, аха уи даара иуадаҩуп. Насоуп ианеилукаауа 10 шықәсақәа анцалак, ҳаԥсҭазаара анырра анаҭама убри? Заҟа анырра анаҭо, аибашьра атәы аҳәара шәаҟәыҵ рҳәоит, аха аибашьра аиҳагьы, аибашьра ашьҭахь 10 шықәса иҟаз абри аблокадеи ирхылҿиааз, изакәызаалакгьы абри аԥара аганахьала ахәыцра, даҽакы азымхәыцра, уа утәы, са стәы, уара, сара, уаха-саха, абри уаха-саха, убри аԥыжәара агеит, убри архынҳәра, ахьышьҭрахь архынҳәра азыҳәаны, сгәы иаанагоит, даара иӷәӷәоу, аӷьараҳәа иҟоу, ҩныҵҟала зхы иақәиҭу аҿар еиҵагыланы, ԥхьаҟа иргар ауеит, убри ауп ҳәоуп сшыҟоу. Иҟалап убри мҩак ҳақәызҵаша аидеологиак, идеологиа ӷәӷәак алхтәызар. Аидеологиа аҵакы ҳҳәынҭқарразы, убри аҟамзаара аҵакы балацәажәар сҭахуп, убри ҳаԥсҭазаара ишԥаныруеи? Идеологиас иҳамоу ауаҩы иԥсҭазаараҿы ҩныҵҟала ихы дақәиҭны, иԥсадгьыл аҿы даԥшәыманы, иԥсадгьыл аҿы аӷьараҳәа дӷьацо, дынхо, дыҿио, деизҳауа иҟалароуп, адунеи аҿы еиҳау идеологиа ыҟаӡам. Асоветтә идеологиагьы аҭахым, апартиагьы аҭахым, акагьы аҭахым, ауаҩы иԥсҭазаара аиӷьтәра иадҳәаламзар иҳәынҭқарра, ауаҩы хаҭала, ишԥашәасҳәари, аҳәынҭқарра ауаҩы хаҭала иара иахь аҿы аарҳәны иҟамзар, аҳәынҭқаррагьы аҭахӡам. Зынӡа иҳамаӡамгьы сызҳәаӡом, Асҭанда. Аҿар бзиа ирызҳауеит. Сара среиуаӡам ҳаилахаа ҳцеит зҳәауа. Агәкажьрагьы аҭахӡам. Иаҭахӡам, избан акәзар, угәы каужьыр, уи зегь реиҳа имариоуп. Угәы аакажьны аҩны унеины унатәеит, акгьы рылымҵит, акгьы ҟамлеит, акгьы ҳзыҟамҵеит, ҳанҵәеит, ҳаԥсит, ҳанҵәеит, ҳаԥсит, анцәа иумҳәан, уҩыза, ҳанҵәеит, ҳаԥсит акәӡам, агхақәа ыҟоуп ирацәаны, апроблемақәа ҳамоуп акырӡа, аха аҿарацәа ирызҳауеит, иҳаҵагылоу рацәоуп. Убыс аӡәымкәа-ҩыџьамкәа сара издыруеит хаҭала, уаҵәтәи амш азыҳәан узықәгәыӷша аҿар. Амала акызаҵәык, аиҳабацәа рахь, уажә схы нырханы исҳәозар, сықәлацәа рахь исҳәарц исҭаху убриоуп, амҩа раҳҭалап. Ҳазрыцхраауазар, ҳрыцхраалап. Иахьиашамгьы нас, ишыҟоу жәдыруа, абри тактк ҟаҵаны, уаҩҵас, гәыблыла ауаҩы игха иоуҳәар, дунеихаан дузгәаӡом. Сара аспектакльқәа зегьы еснагь зегь бырҽхон, зегь сырҽхәаӡом, уа иҟоуп, иубартә иҟоуп исгәамԥхазгьы, аха абри аӷьараҳәа уҩагылан иааҟоу зегьы-зегьы ууаҩым, уара акгьы улымҵит, идикылаӡом уҩыза. Ажәлар рдипломатиа аԥсуаа ҳҟны еснагь пату ақәын. Иахьа убри ԥсыҽума? Ԥсыҽушәа сгәы иаанагоит, бақәшаҳаҭума? Убри бҳәеинацҵо бызлацәажәо. Абри иҳархынҳәри ҳәа ҳаналацәажәо, иҳархынҳәри ҳәа, абри иҟаҳҵари хықәкык ҳаицықәларц азыҳәан, иҟаҳҵари абри, убри ахықәкы аларҵәара ҳалшарц азыҳәан ҳгәы ианаанаго, убри ажәлар рдипломатиа аинститут рхынҳәтәуп. Избан акәзар, ажәлар уаҩҵас инеидтәалан еицәажәо, рыгәҭыхақәа еибырҳәо, абри уара-сара ҳәа акәымкәа, абас, абас еиӷьзар ҳәа сгәы иаанагоит ҳәа анкьа ишыҟаз шәымдыруеи, уажәа хьыла иԥысҟоит ҳәа ауаҩы аниоуҳәа, иажәа ԥуҟьаргьы, иҭабуп, баба ҳәа уеиҳәоит, усми? Аха ҳара ҳҿы уара уиашаӡам ҳәа абриоуп ҳара ииашамкәа иҵаҳгаз. Сара сиашара, сара сыԥсҭазаареи, сара схымҩаԥгашьеи, сара сцәажәареи, сара исҟасҵази исҩызи рҿы ианыԥшуазароуп. Сара сгылан арҵәаа ҳәа са сиашоуп ҳәа сыҳәҳәо, уи ала сара сиашара аԥыжәара сзыргаӡом, Асҭанда, ус ауми? Убри аҟнытә абри сиашоуп, аха бара биашам, аха ианбасҳәогьы, абри сара сиашара базхәыцыр сҭахӡами? Мамзар сара сиашара ус баша ауаа ираҳар, абри сара заҟа сҟәышу, заҟа сиашоу ауаа ираҳарц азы исҳәо, абри изысҳәо иаҳарц азы исҳәо. Абри даара еилыргатәу усуп. Насгьы сара исымоуп абас еиԥш ажәак, иабанӡаиашоу сара сиаша? Абри еснагь сара сазхәыцуеит, абри еснагь сара зегьы-зегьы ирхадоу зҵааран исыԥхьаӡоит, избан акәзар, уи сара исыԥхьаӡоит сиашоуп ҳәа, аха сиашоуп, иабанӡаиашоу сара сиаша? Аимак-аиҿакқәа иаҳа ицҳафыруа иҟалоит, аполитикатә гәаанагарақәа анеиқәымшәо, аиҿагыларақәа аныҟоу ҳауаажәлар рыҩныҵҟа. Ҳауаажәлар даара абри аполитикатә процессқәа рҽаларгалоит, иазҿлымҳауп, аинтерес рымоуп. Аполитикатә культура аҩаӡара абанӡаҟоу бара бгәанала? Илаҟәуп. Ажәакала, илаҟәуп. Аицәажәашьа ҳаздырӡом. Избан акәзар, нас, бара даҽакала бхәыцуазар ҟалоит, сара даҽакала схәыцуазар ҟалоит, аха убри ихырҟьаны, бареи сареи, иаҳҳәап, ҳаиҩызцәоуп, иаҳҳәап, уск ҳаицаҿуп, ҳколлегацәоуп, убри ихҟьаны ҳара ҳаизыҟазаашьа цәгьахозар, усҟан ҳара аицәажәашьа ҳаздырӡом ауп иаанаго. Сара сгәанала ауп сгәы иаанагоит. Сара уи аполитика, нас, дасу иара ихатәы гәаанагара имоуп, ҳәарада, саргьы, нас, схатә гәаанагара сымоуп, сгәаанагарагь зегьы ирдыруазар акәхап, аха убри иахҟьаны дарбанзаалакы аӡәы са сиаӷаны сҟамлац. Избан акәзар, уи саҭамазаха игаӡароуп. Уара утәахьы диоугар ауеит ауаҩы, гәыла-ԥсыла уиацәажәаны, акы ирдырны, акы ирҳаны. Аха ус акәымкәа, зынӡа акгьы имаҳауазар, маҷк адистанциа аашәыбжьаҵаны уи иламцәажәар ауеит. Аха убри азын аисра, уи Игәаӷакра? Игәаӷакра еиҳаракгьы, да. Хаҭалатәи аҭакԥхықәра ҳалацәажәар сҭахуп. Ҳара ҳашьцылахьеит аҭакԥхықәра еснагь даҽаӡәы идҵара. Сара сакәӡам, егьи ҟаиҵааит, азакәан анагӡара сара сыла акәымкәа, егьырҭ рыла иалагааит ҳәа. Абри шьцылара бааԥсызар ҟалап, иҟаҵатәуи ҳахдырра аԥсахразы? Асҭанда, убри аныбҳәа, исгәалашәаз, сакәымзар дарбан ҳәа иҟоуп, нас, абас еиԥш, сакәымзар дарбан. Дарбанзаалак иара ихдырра зеиԥшроу еиԥш идикылоит убри азҵаара. Аӡәы сакәымзар дарбан азыҳәаны, сакәымзар изылшода уи, сара сцаны аиҳабыра ныскылароуп, сара сцаны ари згароуп, ари ҟасҵароуп, сакәымзар дарбан ҳәа игәы иаанагоит. Даҽаӡәы, зегьы иреиҳау, иреицәоу, зегьы-зегь реиҳа хьӡы-ԥшагьы уи аҟара иамамзаргьы, нас иҟаҵатәуп ҳәа иҟоу, нас са иҟасымҵар, уара иҟоумҵар иҟазҵода убри ҳәа иҟаиҵоит. Шәахәаԥши, иара фраза акоуп иҟоу ажәа. Аха дасу иара ишеиликаауоуп. Аҭакԥхықәра зехьынџьара иаҭахуп. Аҩныҵәҟьа аҭакԥхықәра змам, ахәыҷыҵәҟьа имамзаргьы, аҭакԥхықәра змам аӡәгьы дыҟамзароуп. Аха уи аҭакԥхықәрагьы шидикыло, дасу иара, абни сакәымзар дарбан шидикыло еиԥшоуп иҭакԥхықәрагьы зеиԥшроу. Убри ҳәаа ақәызҵо механизмс иббои? Уи ааӡара иадҳәалоуп. Уи ауаҩы даныхәыҷу инаркны ахәыҷы илааӡазароуп. Аҭаацәараҿы ахәыҷы илааӡазароуп абас еиԥш иҟоу, ну, апостулатқәоуп абри ауаҩы, нас, ацәгьеи абзиеи ҳәа, ауаҩы данырааӡо, ахәыҷы данырааӡо, нас, аӡәгьы иҭахӡам ихәыҷы дҽеимхар. Ус ами? Аха иҟамло ус еиԥш, ус анакәха, ак ҟаҳҵеит, гхак ҟаҳҵеит иааӡараҿы, ашкол аҿоума, даҽаџьароума, даҽаџьароума, абри ахылаԥшра аҭахуп, ишԥашәасҳәари, данинаркны аҭакԥхықәра ауаҩы изын иумазароуп аҵыхәтәанынӡа. Нас уи дзыхшаз мацара ракәӡам. Дзыхшаз мацара дыртәызар, нас аҳәынҭқарра злаҟалои? Ари ииз, Аԥсны диизар, Аԥсны аҳәынҭқарраҿ диизар, зегьы даҳтәуп. Зегьы иҳамазароуп уи ахәыҷы иҿаԥхьа аҭакԥхықәра. Нас иаргьы иоуеит убысҟан аҭакԥхықәра. Акәымзар, ари дара дыртәуп, ишырҭаху дырбааит ҳәа дырзынужьыр, дзааӡогьы зеиԥшроу еиԥш ами, убри аҟнытә даара иуадаҩуп иахьатәи аамҭазы ааӡара аус. Иуадаҩуп ашколқәа рҿы, сара уажәы уи салагар сҭахӡам, абри адоуҳатә мазара акәымкәа, даҽа мазарак ахь, избан акәзар, ирбо ираҳауоуп ахәыҷқәа, убраҟа арҵаҩцәа руал, арҵаҩцәа рҭакԥхықәра, аҭаацәа рҭакԥхықәра, урҭ реимадара, нас ари амузеи аҿы ианнеиуа, уара иумбо. Хымԥада, дасу идырра, иҩаӡара. Иумбо, убри аҟнытә са сгәы иаанагоит, ари зегьы иаҳҭакԥхықәроуп. Аԥсны инхо зегьы иаҳҭакԥхықәроуп, уаҩҵас иҟоу, аҭакԥхықәра змоу, зыԥсадгьыл аҿаԥхьа аҭакԥхықәра змоу ахәыҷқәа рааӡара. Иҟазароуп еиуеиԥшым аинститутқәа, убарҭқәа зегьы рызназго. Аҳәынҭқарра мацара уи зегьы азышьҭыхӡом. Аҳәынҭқарра ашьҭыхра акәӡам иаҭаху, аҳәынҭқарра иҿыцу, хра злоу аидеиа адгылароуп иаҭаху. Аҳәынҭқарра адгылароуп. Уи иаанаго аԥара наган аҭара мацара акәӡам. Адгылара иаанаго, абри ҳара иаҳтәӡам азыҳәан ҳаҿагылоит ҳәа уигьы ҳамдыруеи? Ҳара, иарбанзаалакгьы инициатива сара сҟынтәи имаазар, сара саҿагылоит ҳәа убри ҳааҟәыҵны, убри ааныжьны, иарбан инициативазаалак, иарбан идеиазаалак хралазар, уаҵәтәи амш азы ҳауаажәлар ирыхәо акы ыҟазар, иадгылатәуп, иацхраатәуп. Сара убыс сгәы иаанагоит. Света, ишԥаббо аԥҳәыс лроль ауаажәларраҿы, аполитикаҿы, агендертә политика бышԥазыҟоу? Аԥҳәыс аполитикаҿы иаҳа ирацәаны даарԥшызар ахәҭоуп ҳәа быԥхьаӡома амчратә усбарҭақәа рҿы? Агендертә политика зынӡаскгьы исзеилкааӡом. Избан акәзар, ҳара зегьы-зегь рыла ҳаиҟаразар, иаҳҳәап, ахацәа аус руеит, аҳәса аус руеит, нас аҭаацәа ԥырҵәоит, ахацәагьы иаԥырҵәоит, аҳәсагьы иаԥырҵәоит, иашоуп, нас афункциақәа хаз-хазуп, аха зегь дара роуп, иахьатәи аамҭазы еиҟароуп. Зин рылагьы иҟароуп, уалафахәылагьы иҟароуп, егьуп, зехьынџьара азыҳәан уажә аԥҳәыс лроль хазы иганы иҟаӡам, аха ацәгьа, аԥсҭазаара ануадаҩу аԥҳәыс аӷьараҳәа даҵагылоит зегьы. Акызаҵәык издыруа убри ауп, аԥҳәыс еиҳа деихатыруеит ахаҵа иаасҭа. Аԥҳәыс иаҳа лцәа иалаӡоит ахаҵа иаасҭа. Ну, ус иҟоуп, аԥсабарагьы ус иҟоуп, ус дшоуп. Избан акәзар, аԥҳәыс нас ахшара длоуеит, хшара длааӡароуп, аҩны лбароуп, ирацәоуп иҟалҵаша азыҳәан, убыс анцәа дишеит аԥҳәыс иаҳа. Аԥҳәыс еиҳа ачҳарагьы лылазароуп, убас сгәы иаанагоит. Аԥҳәыс зегьы-зегь раԥхьаӡа абри, ахацәа абас еиҿагылазаргьы, маҷк лара, абри, рырҭынчра аганахьала иаҳа лроль иаҳа еиҳазароуп. Амца рыҵаҵара аасҭа, амца рыҵаҵара иаҳа имариоуп, аха абри дара иаҳа маҷк рырҭынчраҿы убраҟа луал, уажәтәи аамҭазы уи аҟара анагӡара бзиа ирбаӡом аҳәса. Уи акы. Насгьы аҳәса ртәы убыс иҟоуп. Абри дара иаханы аиҳабыра рахь ицо маҷҩуп. Изҭахым рацәаҩуп. Ишырҳәо еиԥш, акресла аԥҳәыс уиаҟара дашьҭаӡам, ахаҵа заҟа дашьҭоу аҟара. Убри акәхап изыхҟьо, ҳпарламент аума, ҳаиҳабыроума, зехьынџьара ахацәа роуп еиҳараҩӡак иҟоу. Уахь инанаго аҳәса иҵегьы ирацәазар еиӷьхар аҭагылазаашьа, иаҳа еиӷьзар аус азыҳәан. Асҭанда, иҟалап, сыздырам, аха убра инанаго аҳәсагьы абарҭ ахацәа рҟазшьақәа азхәо роуп, иаҳа игәабҭахьоума? Иаҳа сконсерваторзар ҟалап, аха аԥҳәыс иаҳа сгәы ишаанаго ала, абри лара иаҳа дшыҟәымшәышәу, иаҳа абас деихатыруа дшыҟоу, убыс дыҟазар иаҳа еиӷьасшьоит, ахацәа рҟазшьа аашьҭыхны, ҳәа абас дҩагыланы, ҟама лҟьон ахьгьы-арахьгьы аҵкыс. 10 шықәса раԥхьа Дырмит Гәлиа имузеи еиҳабыс барҭеит. Амузеи аҟны уаанӡа аус бымуӡацызт, аха бара изныкымкәа иазгәабҭахьеит уа аколлективи бареи шәеизыҟазаашьа, уи акырӡа шаҵанакуа, иара аусурагьы ибзианы ишаныруа. Џьачаева Нателла Реваз иԥҳа акыр шықәса амузеи аҿы аус луан, ииашаҵәҟьан лыԥсы, лгәы-лыԥсы зегьы адҵаны, аматериалгьы еизызгаз, зегьы-зегьы аума уи лылшаз аҳәара, аиҭаҳәара, нас уи даҽа темоуп. Лыԥсҭазаара далҵит. Акыр шықәсагьы иашьҭан, џьоукы ирарҳәан, ахацәа уахь имнеит, избан акәзар, рҳәеит, уа аҳәса коллективуп, рҳәеит, нас егьи анахь-арахь ишыҟаз, абри Таниа илаҳан, нас абри Света дақәшаҳаҭхозар, лҳәан. Абасшәа иҟалеит, сара абра Абазаҟынтәи арахь саазшәа, ара сарагьы сцар сҭахушәа, абас акалашәақәа иҟан, сҭагылазаашьа азыҳәан, нас сҳәеит, ибзиоуп, аха аус сымуӡаци, сҳәан. Аус бмуӡац, аха Дырмит Гәлиа ирҿиара бзианы ибымдыри, ирҿиара шԥасзымдыруа, Дырмит Гәлиа аинтересгьы скит, нас ари зынӡа ишубаз, еснагь абри иҿыцу акы аинтерес укуеит, сара усоуп сшыҟоу. Абри 10 шықәса анцалак, 15-ҟа шықәса, нас ушьҭаҵәҟьа, аха иҵегь санҿаз, даҽаџьара, даҽа хырхарҭак аинтерес умкуа, иҟалогьы збап, акгьы иԥсҳан. Уа снеиаанӡа Дырмит Гәлиа ирҿиара бзианы издыруеит, Дырмит Гәлиа иԥсҭазаара бзианы издыруеит ҳәа сыҟан, аха уа саннеи, уа аус зуаз аусзуҩцәа, акыр шықәса аус зуаз егьыз, урҭ санрыҿцәажәа, архивқәак агьик анахь-арахь афонд агьи анызба, еилыскааз акы заҵәык ауп, акагь шысзымдыруаз Дырмит Гәлиа идҳәалаз. Нас аҵара саҿын, акыраамҭа, уажәгьы саҿуп. Иԥшьоу ҭыԥны ибзыҟалеит баргьы, иара аусзуҩцәа рзыҳәангьы иԥшьоу ҭыԥуп, сара иахьынӡаздыруа ала. Акы заҵәык исҳәарц исҭаху, абри иахьа ашьжьымҭан уаныҩгыло, даҽаџьара цатәык умазар егьызар, аха абри аусура зегь дара роуп, саанеины даҽаџьара сцозаргьы, абри саамнеир сгәы иауӡом, ныҳәак еиԥш абри абас аусурахь анеира, уи акраҵанакуеит. Избан акәзар, уахьнеиуа иуԥыло ҭаацәоуп. Уажә ҳара, нас, аус зуа зегьы ҭаацәак ҳауп, ҳацәгьа-ҳабзиа еилоуп. Зегьы-зегьы абри нцәахәык еиԥш, абри илԥха ҳамоуп. Иара, абри иара идоуҳатә гәамч, ԥхьан исҳәан еиԥш, ҳарлашоит. Ари хәышҭаароуп, аԥсыуа хәышҭаароуп, ақалақь, Аҟәа аҳҭнықалақь, ҳаҳҭнықалақь агәҭаҿ игылоу аԥсуа хәышҭаароуп. Убри аҟнытә инеиуагьы рацәаҩуп, аха сара исҭахуп еснагь асасцәа ҳазнеиуазар, сара исҭахуп еснагь абри акы иарлашозар аҩныҵҟала, акы ирԥхозар, акы заҵәык еснагь иаҳҭаху, ҳәарада, ацхыраара ҳҭахуп, ҳәарада, абыржәы аиҭа шьақәыргылара аҭахуп. Иӷәӷәаны уи ҳагьалагахьан, аха уажә еиҭа иаанкыланы иҟоуп. Ҵыԥх 150 шықәса диижьҭеи ахыҵрааны ус иҟоу агәҭакқәа аҟан, аха нас уи азалмыршахеит. Иалҳаршақәазгьы маҷӡам, ашәҟәгьы ҭҳажьит, афильмгьы ҿыц иҭҳажьит еиҭах, ибзианы иҟоу аусмҩаԥгатәқәа рацәаны иҟаҳҵеит, аха зегь дара роуп, иахьатәи аамҭа иақәнаго амузеитә ҭахрақәа ҳара ҳәарада иҳамаӡам. Сгәы иаанагоит, шәызхьымӡазгьы шәыхьӡап ҳәа, иахәҭоу адгыларагьы шәоуп ҳәа. Ҭабуп. Света, бара банқәыԥшыз даара быԥшӡан, уажәшьҭа бықәра иаҳа ихатәрахахьеит, аха быԥшӡоуп уажәыгьы. Абри аԥшӡара, аԥсабара нас зегьы ирынаҭаӡом уи аҩыза аҳамҭа. Аԥшӡара ианухәогь ҟалоит, иануԥырхагоугьы ыҟоуп зны-зынла. Бара бҟны ишԥаҟаз? Асҭанда, абри азҵаара аҭак зынӡа исзыҟаҵаӡом, избан акәзар, иаартыҵәҟьаны ибасҳәоит, дунеихаан сыԥшӡоуп ҳәа схаҿгьы имааицызт, саныӡӷабызгьы, санқәыԥшызгьы, санқәыԥшыз зынӡаскгьы, избан акәзар, еихышәашәо, еихытыруа иҟаз аӡӷабцәа дунеихаан среиуаӡамызт, насгьы иҵегь санқәыԥшӡаз, иаҳа нас ашәҟәыԥхьарақәагьы ықәын, нас анахь-арахь аҽырбарақәагь сыздырӡомызт, иара аҽеилаҳәашьагьы уиаҟара ибзиан, астильгьы уиаҟара, урҭ зегьы-зегь нас Москва, иаҳҳәап, ани аинститут аҿгьы иаҳа маҷк исҵақәаз ыҟоуп, аха иара уаҟагьы ари театртә институтын азыҳәан уаҟа убриаҟара аԥшӡақәа рацәаҩын, насгьы еихышәышәо, рӡара еихатыруа, рроура, рыҭбаара, ишәымдыруеи, нас аурыс ӡӷабцәа шыҟоу азыҳәан, дунеихаан абри ибҳәо дыԥшӡо, сыԥшӡоуп ҳәа схаҿгьы имааицызт. Аха акы заҵәык сара издыруа убри ауп, аԥҳәыс маҷк лықәрахь днеиуа даналагалак, лхы даара дацхраароуп. Ақәыԥш, уи лқәыԥшра дарԥшӡоуп. Дарбанзаалакгьы ақәыԥш уи усгьы дыԥшӡоуп. Аха аԥҳәыс маҷк лықәра аныҟоу, нас, ҳәарада, даара ацхыраара лхы дацклаԥшлар убри бзиоуп. Уи аӡәы сигәаԥхандаз ҳәа акәӡам, уи сара схы сгәаԥхандаз ҳәоуп, ус ауми? Уара, нас, аӡәы уахьибогьы иԥхашьароуми, уеилажәжәо урыцҳахәха, уи иара узбо изыҳәангьы иԥшӡаӡам азыҳәан. Убриоуп, лхы дацклаԥшыр бзиоуп аԥҳәыс. Уара ухы маҷк иадамзаргьы, ҳаҭыр ақәуҵозароуп, уара ухы маҷк бзиа убозароуп. Убри ухы бзиа убарц азыҳәан ухы уацклаԥшуазароуп. Ну, убас сгәы иаанагоит сара аԥҳәыс лганахьала, нас аԥҳәыс уеизгьы-уеизгьы зегь дара роуп, егьа дажәыргьы, егьа лхыҵыргьы, аԥҳәыс дыԥҳәысуп дыԥсаанӡа. Абыржәы исгәалашәеит, Ҭырқәтәыла ибжьноуԥҳа, адунеи зегь раасҭа иԥшӡоу аԥҳәыс ҳәа, аԥҳәызба ҳәа 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы иазгәаҭаз Сергеи Багаԥшь Ҭырқәтәыла даныҟаз, 2011 шықәса рзыҳәаны, лара усҟан лыԥсы ҭан, еиԥыларц иҭаххеит, дибарц. Лара раԥхьа дақәшаҳаҭхеит, аха нас мап лкит, абас сажәны, сыԥшӡаӡамкәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада сибар сҭахӡам ҳәа. Убри ибҳәаз иахысҳәааит, аԥҳәыс иагьа лхыҵуазаргьы, еснагь дыԥшӡазарц лҭахуп. Лыччаԥшьгьы убас еиҭаҳәашьа амамызт, илашан, ицқьан, иԥхан. Лыччаԥшьгьы, лыччаԥшьгьы. Гогәуа ицитатак сгәалашәеит: Света, бара быччаԥшь ихнахуаз рацәаҩызма? Иаартны иаҳзеиҭаҳә. Асҭанда, абри сықәрахь саннеи, уи ихнахуаз ҳрацәаҩын ҳәа зҳәоз ҟалеит, аха санҿаз урҭ аӡәгьы дсыздырӡомызт. Бара ибыздырӡомызт. Ибыцәшәозма, бааигәара анеира рылшаӡомызт, ишԥаҟалеи? Аԥҳәыс ԥшӡеи аԥҳәыс ҟәыши ахаҵа данлыцәшәо ыҟоуп рҳәоит. Уи зегьы разҟуп. Сара, рыцҳа, исеиԥшума зынӡаск злеижәагьы цәгьоу аӷьараҳәа иҟоу аҳәсақәагьы нас, анасыԥ аҿы, уи анасыԥ, уи зынӡа даҽа планетоуп, уԥшӡоуп, уԥшӡам, уҟәышуп, уҟәышӡам ҳәа уи акагьы аанагаӡом, уи зынӡа даҽакала, даҽа закәанқәак рылоуп ишыҟоу. Уи анцәа убас иӡбоит, игәаԥхоит. Ҳдырраҭара «Насыԥ шкәакәа» ахьӡуп, уи иаанагаӡом анасыԥ змоу аҳәсақәа анаҳҵоит ҳәа. Ҳара ҳдырраҭара зызку аҳәса ӷәӷәақәа роуп, аԥсуа ҳәса ӷәӷәақәа, доуҳала, хшыҩла, дыррала, нас усхк аҿы зҽалызкааз аҳәсақәа ирызкуп. Адырраҭара ахыркәшамҭазы ҳасасцәа еснагь ҳразҵаауеит анасыԥ закәи шәара шәзыҳәан, насгьы насыԥ змоу уаҩны шәхы шәыԥхьаӡома ҳәа, усхк аҿы акәзаргьы. Ганкахьала саназхәыцуа, исылшар ауан, аха исзыҟамҵеит ҳәа исыԥхьаӡо аусқәа рацәоуп, даараӡа. Исылшар ауан сара сзанааҭ аганахьала иҵегь иҟасҵар. Маҷк абри ԥсабаралагьы аашьарагь хәыҷык исыцуп, насгьы абри аиҿкаарагьы маҷк исыгзар ҟаларын, убри аҟнытә исыгхаз рацәоуп уи аганахьала, исылшон. Исылымшозҭгьы уи аҟара хьаас исымаӡам. Ишсылшоз уи, нас иаартны ҳамцәажәо, агәра ганы сыҟоуп ишсылшоз, аха маҷк нас аамҭагьы убасшәа иҟалеит, ари аибашьра ашьҭахьгьы зынӡа даҽакала ицеит, иаган, убри иахьагьы сгәы иалоуп. Иҵегь сзыхьӡо, аха уажәшьҭа сзыхьӡақәо сыздыруам, аха убри аганахьала акыр сахьӡозар, убри ауп исҭаху. Агьырахь, нас, ахатәы насыԥ, уи срызҟымхит, аха сара исымоуп сашьцәа, исымоуп урҭ рԥацәа, исымоуп аҭацацәа, дсымоуп аиҳәшьа, лхәыҷқәа, абарҭқәа зегьы-зегьы, зегь дара роуп сара насыԥ сыманы сҟарҵоит. Насыԥ сымоуп иахьа Дырмит Гәлиа ихәышҭаараҿы аус ахьызуа, насыԥ сымоуп абыржәы абрантәи сангылалак, убра саннеилак, ахы инаркны аҵыхәанӡа иҟаз, ишԥаҟаз ҳәа аинтерес аҵаҵаны иахьсазҵаауа, насыԥ сымоуп иахьа убырҭ абрахь санаауаз ргәы хыҭ-хыҭуа агәакьацәа ахьсымоу убраҟа, аҩызцәа гәакьацәа, насыԥ сымоуп хра злоу, иҵоуроу, ԥсыцқьала абри аус ҳахьаҿу, уи ахьаԥсыуоу усу, уаҵәтәи амш иазырхоу усуп, убрахь акраҳалшозар, убри агәалашәареи убри ахәышҭаара ҿымцәаауа иаҳзыҟаҵозар, убри сара сзын убригьы насыԥуп. Света, ҳазлацәажәаша рацәаӡоуп, аха анаҩс азыҳәангьы акы аанҳажьып. Сара абри ала ҳаиҿцәажәара хсыркәшар сҭахуп, иҭабуп аамҭа ԥшааны иахьа ҳастудиа бахьаҭааз, ҳдырраҭара бхы ахьалабырхәыз. Иҭабуп, Асҭанда, аамҭа ԥшааны сахьаашәыԥхьаз, аинтерес зҵоу акы сҳәеит ҳәагь сыҟаӡам, аха зегь дара роуп, ҳаицәажәара агәахәара снаҭеит. Сара агәра ганы исыҟоуп уи ателехәаԥшцәагьы агәахәара шырнаҭо. Ҳдырраҭара далахәын аҟазаҭҵаара акандидат, атеатрдырҩы, ажурналист, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура усзуҩы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьо Светлана Қәырсаиаԥҳа. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.